üks on allpunkti peal meil. Serva peal boss. Oh, sorry Soola, mina lasin siit türa küll. Ma arvasin, et üleval poisse, sina olid seal kaks alt. Hästi, üks veel. On toas, teid. Reload. Nii, see oli. Said surma Soola. Hästi. Katur väga. Hästi Soola. Tuleb. Reload inna. Jah, kuidas ma ei näinud? Siuke pätt, heavy mees. Jah. Hästi. Sain, surma. Hästi, hoia veel, hoia veel. Kohe saan. Punkti pool, vaata, eks on see toast veel. Poissi üles võtta. Rõdu peal. Rõdu peal. Hästi. Eeli teine kord on surnud, jah. Fucking my new range hero. Teisel pool veel vaata paika. Otsas. Sai. Fucking my new see... Balls to the wall... kuradi agressioon on amazing here. Kuradi ükski heavy mees ei oota, et sealt tuleb üks kuradi... suicide all. Cloakeri, kes laseb selle raisku. Ja seal oli kolm tükki üle punkti. Kolm on punktil, sa räägid. Ja. Tehna sa võib meil viima üle punkti. Ma olen punktil, punkt on tühi praegu. Ma olen punktil, punkt on tühi, nad on katusel kõik. Jõu! Mine perse raisik! Ma olen alles siin veel. Alles alles. Üks on veel seal kasti taga. Hasimovic on see siin kasti taga üle. Ma ei näe teda raisi. Sain, Hasimovic on maas. Toro vaja maast lahti. Toro on maast lahti, jah. Punktil, 20 sekki punkt. Punktil, punktil. Konk on punktil. Hästi. Selga veel konki. Tule tagasi punktil, hiilida punktil. Hästi, kontest ütleb, aga see vist vale. GG. Meie oma, well done. Thanks. Minuut 20. Lärts, lärts. Minuut veel. Cloakerd on paremal nüüd siin. Kaks tükki flash jälle, flash flash on siin. Shotti on punkti peal, one shot on punkti peal. Sain. Kes see drop on, kes see infiltraator? Selga on beaconi peal. Kohe komissi kotsa ütlen. Võtsi beaconi ära meil palju. But I just want to shoot man. Veel üks on siin. Surn, türet meil hea. Ma olen siin ka. Solo, jah, ma tulen. Ees on kolm poissi on siin, ma ei näinud neid, et kedagi seal oleks. Pilun välja, kolm poit. Kana. Ma tulen beaconile, hoia punkti. Jah, tule beaconile, jah. Kaks on tsekki käis, hoidke punkti järjesse, punkti järjesse hoidke. Tehno, mine lükki sinna parema ukse peale välja. Ja ole seal tunnelis lihtsalt, ära välja täitsa mine. Siin üleval on. Punkti peale, punkti peale. Kisu, ma ei saa. Kisu on surdud. Appi. Kisu maga kiil. Hevi tuli siis minu. Let's make VR great again. Punkti peale, 2-1. Come on. Yes. GG. Väga hästi, pois. Ja nüüd clean up. GG. Võitsi. Oh baby. 50 sekundit. Ma ei viitsi küsida ühe dropi vastu mängi sinu. Selge. Ma olen nii kuradi null elõudega raisk, kogu jumala. Selja tagant vaatab Cloaker ka olge ettevaatlikult. Dispait, kontest on punktil, on üks veel. Tehna püsti nüüd. Kontest on ikka mul näit. Selge.
Ja hästi soodat GG. Jaa, ma näen. Hästi, tagasi. Kena, külje peal. 25 sekundit. Anu püsti. Sooda reload. Kills please. Cloaker selga, ma ei saanud vihta talle üldse. Läks flankile võibolla. 12 sekundit. GG boys. Oh, mul on seljas. Hoia lihtsalt punkti 5 sekundit. We can do it. 5 sekundit. 2, 1. GG. Hästi. Ma tunnelist vaadad paar mäksi. Toru tagasi. Annu, sa oled ohtlik mees. Man of danger. International man of danger. Kes türa on siin ees? Sooda panem mulle raisk. Kükitab maa, et tuleb perse ees mulle näkku raisk. Bulletit ette raisk. Täiesti vittes. Kolm mäks. See on see horizontal teabagging oli. Horizontal teabagging. Let's make DR great again. Nuvu. Kaks mäks on maas, kaks on veel. Üks on värske, palle on värske. Mäks läin. Mina olen ka värske. Kus ma ühe vehicle saan, kellel oleks juht olemas? Me lähete selle aparaadiga. Valkyriga või? Ja, Valkyriga on õige, ma arvan minna. Läheme ära siit. Ma made vehicle based outfit. Only vehicle based, yes. Muidugi. We are like bus drivers. No, kõik, ma ei oska üldse sõita fucking vehicle based outfit või asja raiske. Kirjuta hollandi keeles. Kuidas on hollandi keeles vehicle based outfit? Kurat, hea küsimus. Ma ei tea, kuidas outfit on outfit. Türade ma nüüd katu. Kuule, Kert hakka lendama. Või ma ei tea, mis me teeme siin? Kert on ammu kohal juba. Vierkäs pistot! Mä lähtin sinne. Mä lähtin. What happened?